はい、今日もマタイの続きで18章なんですけれども、先週は、デリック牧師が14節までやってくれました。We're continuing in our Matthew series and in chapter 18 after Derek preached last week on a few verses before this. はい、で今日はですね15節からなんですけれども、その文脈的に先週の箇所がかなり関係しているので、少し12節から読みたいと思います。Today we'll be focusing starting on verse 15, but just to remember the context and how it connects, we'll go back to verse 12 and read from there. まず12節から14節読みます。So let's read from 12 to 14. そうですね、ここですね。あなた方どう思いますか？もし誰かが100匹の羊を持っていて、そのうちの1匹が迷い出たとしたら、その人は99匹を山に残して迷って1匹を探しに出かけないでしょうか？そしてもしいたとなれば誠にあなた方につきます。その人は迷わなかった99匹の羊以上にこの1匹を喜ぶのです。このようにこの小さな者たちの一人が滅びることは天にいますあなた方の父の御心ではありません。Matthew 18, 12 to 14. What do you think? If a man owns 100 sheep and one of them wanders away, will he not leave the 99 on the hills and go to look for the one that wandered off? And if he finds it, truly I tell you, he is happier about that one sheep than about the 99 that did not wander off. In the same way, your Father in heaven is not willing that any of these little ones should perish. はい。で、先週はそのデリック牧師のメッセージしてくれましたけれども、その一匹を羊を探しに行く神様の心がすごく表されている箇所だったんですね。The message that Derek preached last week, we saw God's heart to look for that one sheep that wandered off. で、今日の箇所はそこからの続きになります。So this is a continuation from this portion here. 15節から17節まであります。Let's read verses 15 to 17. またもしあなたの兄弟が罪を犯したなら、行って2人だけのところで責めなさい。もし聞き入れたら、あなたは兄弟を得たのです。もし聞き入れないなら、他に1人か2人を一緒に連れて行きなさい。2人か3人の証人の口によって全ての事実が確認されたのです。それでもなお言うことを聞き入れないようなら、教会に告げなさい。教会の言うこともさえも聞こうとしながら、彼を違法人か自然のように扱いなさい。If your brother or sister sins, go and point out their faults just between the two of you. If they listen to you, you have won them over. But if they will not listen, take one or two others along, so that every matter may be established by the testimony of 2 or 3 witnesses. If they still refuse to listen, tell it to the church. And if they refuse to listen even to the church, treat them as you would a pagan or a tax collector. はい。で、先週の箇所っていうのは、18章もっと戻ると、そのつまずくっていうことがテーマになってたんですね。And if we go back even further to chapter 18, then we talked about the theme of stumbling. で、この一匹の迷った失われた羊っていうのは、つまずいて離れていってしまった羊っていうのが表されています。And here we're talking, earlier chapter 18, we're talking about stumbling, but people who have stumbled and are not in a good place. はい。で、今日の箇所はそのつまずきからつながっていて、教会の家族がつまずいた罪を犯した場合、どのように扱うべきかっていうのが書かれているんですね。So today we're learning somebody's been stumbling or in sin, and somebody in our church family. How do we handle that? How do we look at those situations? はい、で、ここにはその原則が書かれています。すごい実践的で分かりやすい原則が書かれていると思います。It's pretty easy to understand, pretty simple. で、私たちはこの聖書を貸して OK と、まず2人で話しに行けばいいんでしょっていう感じで OK やってみようってなると思うんですね。Yeah, so you might say, okay, so we should talk to the person face to face, right? で、それで、ね、それで聞かなかったら他の人を連れて行こう。And if that doesn't work, then bring someone along. Right? それでその人も聞かなかったら教会に行ってもらおう。And if that doesn't work, then bring the church. Right? でも教会も聞かなかったらちょっとごめんなさいと。And if it's the person still stubborn, then there's nothing you can do, right? はい。なのでここには原則が書かれていて、OK やってみようかっていう気になると思うんですね。Yeah. So you might read this and say, okay, these guidelines are simple enough. I'll do that.
だけどイエス様はここでただ原則だけを話したわけじゃないんです。But Jesus isn't just talking about how to approach. Right? その事柄に対してどういう心でそれに向き合うべきかっていうのをイエス様は十分ここで話してるんですね。Because Jesus has already been talking so much about the heart, his heart, behind how we go about such situations. はい、それはその99匹を残して1匹の羊を探しに行くイエス様の心なんです。And that is the heart that Jesus tried to explain just before this about, going after that one sheep, even putting 99 at risk. で、イエス様はその羊を見つけたら喜んで帰ってくるじゃないですか。And Jesus says he's the shepherd that rejoices and is so happy about the one sheep that he finds and goes back. その羊にイライラしたり怒ったりもうバンと頭叩いて戻ってこいという態度じゃなかったですよね。He doesn't find the sheep and say, "You stupid sheep," or you're thinking, no, right? He's happy about finding that sheep. That's Jesus' heart. っていうのも14節にこういうふうに書いてます。So let's look at verse 14. 14節です。小さい者たちの一人が滅びることは天にいますあなたとの御心ではありません。In the same way, your Father in heaven is not willing that any one of these little ones should perish. 主の心はその失われた罪を犯している者が滅びることじゃなくて回復して戻ってくることなんですね。The Lord's heart is that no one will perish, but that they will return to God. そして主の心はそのものを探しに行くんです。And the Lord's heart goes out to that sheep and goes looking for that sheep. そしてその一匹を喜ぶんですね。主は。And the Lord rejoices in that sheep. これが今日の箇所に入る前に示されたイエス様の心なんです。This is God's heart that we want to understand and embrace as we go into today's verses about those guidelines. これが文脈なんですね。Because that's the context. That's where Jesus starts this. なのでそのイエス様の心を無視してこの原則だけやってもうまくいかないんです。So if you just ignore this important bit about Jesus' heart and just try to follow the guidelines, things are not going to go well. ただお互い傷つけ合うだけになっちゃうんですね。Yeah, no, we're just going to hurt each other pretty much. そしてもうあいつと喋りたからもっと悪化します。And then, you might feel justified in saying, okay, I'm not going to talk to this person anymore. 15節に戻ります。もしあなたの兄弟が罪を犯したら言って2人だけのところで責めなさい。もし消えたならあなたは兄弟を得たのです。Let's look at verse 15 again. If your brother or sister sins, go and point out their fault just between the two of you. If they listen to you, you have won them over. この箇所もこの羊の話と被っているところなんですね。イエス様言ってっていう言葉が使われます。There's a pretty strong parallel between this verse and the analogy of the sheep being lost. Just like the shepherd went, here you are to go out to this other person. 皆さんどうでしょうか？ How is it for you all? 教会の家族が自分に対してもしくは他のことに対して罪を犯していたら皆さんどういうふうに対応していますか？ If someone in our church family is hurting you or someone else, how do we tend to respond? 皆さんどういうふうに対応しますか？ Yeah, just think about it. How do you tend to react in such situations? はい、愛ちゃんが責めまくってますね。お前罪を犯したんだ。Some people are pointing fingers. で、皆さんいろんなねリアクションあると思います。I mean, of course, we have all kinds of reactions in different times. もしかしたら自分に対して誰かが罪を犯したりしたらその人が罪を犯したのを見て私他の人に話すかもしれません。Perhaps when someone's sinning against me, I tend to talk to someone I trust. それからもしくは、今もうね、携帯の時代ですから LINE だったり Facebook のメッセンジャーであれも違うと思うよメールで送るかもしれません。Or, we're in an age of social media, so maybe it's Line or Facebook Messenger that I say, I think this is not right. You might be pretty open about that. それからもういろいろ面倒くさくなるからいいやすると。Or maybe you don't want to, cause anything big, so you just let it go. Don't
don't do anything about it. 皆さんどうするでしょうか。What do you tend to do? そのことをちょっと頭に置きながら今日のメッセージを聞いていってほしいんですけども、Try to think about what your tendencies may be as we continue on in our message today. もちろん私たちは罪の基準ももしかしたらそれぞれ違うと思うので、それが罪かどうか見極める必要があります。Because, well, of course, first, none of us have, we all have slightly different judgment calls on what's sinful and what's not, so we have to start there. なので、もしそれが罪なのかどうなのかわからないという時は、ぜひもちろん信頼できるクリスチャンだったり、教会のリーダーに話してください。And of course, if you are in hard situations where you can't tell if something is sinful or not right, then you're welcome to speak to church leaders or other Christians that you look up to. だけどここでイエス様が語られているのは、行って2人だけのところで責めなさいっていうふうに言ってるんですね。But here, Jesus is saying that you should go straight to that person and talk to that person one-on-one. これはすごく大切な原理だと思います。But I think this is really important. っていうのは、私たちは本人に行くよりも、仲のいい人だったり、他の前の人に話しがちだと思うんですね。Because I think many of us, it's just a lot easier and natural to talk to someone you feel comfortable with and you can trust, instead of talking to that person directly. そうじゃないですか。Yeah, isn't that the case? 僕だけだったらもうこの話する必要ないんですよ。Is it just me? この話する必要ない。僕だけ僕が反省してなんてほしいです。If it's just me, then I need to repent myself. でも僕だけじゃないと思うんですね。僕もちょっと聞いたことありますし、他の人も。I think I've witnessed it on at least a few occasions, だから私たちはいろんな理由あると思います。その人に直接話せないいろんな理由あると思います。And of course, there are probably many reasons, many cases why you can't go straight and talk to the person, or it's difficult somehow, right? いろんな理由あると思うんですけども、私たちはそれを他の人に話すことによって噂話だったり愚痴になってしまうことが少なからずあると思うんですね。But I think it's not rare that okay, we have these reasons, so we don't talk straight to that person, but what starts out as a sharing can easily become gossiping or complaining of all sorts. で、それをしてしまうともっと複雑な方になっていってしまいます。And things only get more complicated from there. そして全く関係ないその人もこの人に対してイメージを持ってしまうようになっちゃうんですね。And this friend who really had nothing to do with that other person is now starting to think negatively about this other person, even if they may not even know him or her very well. だからイエス様は行って2人だけのプライベートなところにいて話しなさいっていうふうにおっしゃってるんですね。So Jesus' basic teaching here is to go straight to that person and talk to that person yourself. そのことによってその出来事以上に複雑になるのを防ぐことができるんです。Because by doing that, you can prevent this from getting bigger than it has to be, perhaps. ですけどもちろんその皆さんの相手が異性だったりすごく内容が複雑だったらもちろん教会のリーダーだったり牧師に話してください。No, of course, if there are sensitive or good reasons why it's probably not wise to talk to that person alone, then by all means exercise wisdom and or come talk to us for advice. で、ここでは責めなさいという言葉が使われてますね。And here, the word is used. The phrase that's used is point out their fault. 英語だと少し日本語より柔らかく僕は聞こえるんですけど、point out. Yeah. I mean, this is a little bit direct, but the Japanese sounds even stronger, maybe. 責めなさいって聞くと皆さんどういう意味ですか？責めなさいみたいな。Yeah, but if you're told to point out their fault, that does sound pretty aggressive still, right? 2人だけのところに行って責めないといけないんで。Yeah, I mean the Japanese nuance is almost like attack, I guess. So so you have to be one-on-one with this person who has hurt you or sinned against you, and you need to point out their fault. It sounds really strong. だけどもちろんイエス様が語っている言葉っていうのは僕らがイメージするような責めなさいとは違うと思います。Yeah, but I'm pretty sure what Jesus has in mind is not to attack this person, right? っていうのもなぜならイエス様はいつでも愛を土台にして話すからです。
Because Jesus always has love at the foundation. 皆さんは愛を土台にして責められたことありますか？ Have you ever had your faults pointed out where love was at the foundation? ただ責められるのと全然違いますよね。Yeah, that's very different from just someone pointing out their fault without love. もう僕はただ責められることがたくさん経験あるんですけども、 Yeah, I have a lot of experience in the latter. なので責めなさいって聞こえて、また教会でも責められるの？ I mean, I don't like seeing commands in church from Jesus saying point out others' faults, right? だけどガラテヤの6章1節にはこのように書いてます。But let's look at this verse in Galatians. はい。兄弟たちよ、もし誰かが過ちに陥ったなら、御霊の人であるあなた方は柔和な心でその人を正してあげなさい。また自分自身も誘惑に陥らないように気をつけなさい。Brothers and sisters, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit should restore that person gently, but watch yourselves, or you also may be tempted. 私、多くの場合は相手の罪だったり、ダメなところに対しては、苛立ちだったり、怒りを感じると思うんですね。もし自分が罪を犯されたら。When someone sins against you, it's easy to feel irritated, annoyed, or angry at that person. でもそれは僕は普通のことだと思います。And I think that's perfectly normal. もちろんだってそれが罪であるから、それに心地よかったらちょっと危ないですよね。逆に、めちゃくちゃ心地いいな。I mean, it only makes sense, right? I mean, it's sin, so if someone actually sinned against you and you felt just fine, then that doesn't sound right. So, it's okay that you, in a sense, realize in your heart that that's not right. はい、なので、その罪を犯されたり、罪を見たときに感じる不快感というのは普通だと思います。So it's okay that you don't feel content when you are faced with a sin. しかし、その怒りだったり、苛立ちのまんまその人に話しに行くと、話は難しくなってきます。But if you go talk to that person out of a place of frustration and anger, then things are probably not going to go well, right? はい、言ってることは正しいけれども、その聞いてる人はなかなかそれを聞くのが難しくなってしまうんですね。Even if what you are saying is correct or right, that person is going to probably have a hard time receiving that. はい、皆さん、それは理解してますか？大丈夫ですか？ Relatable so far? はい、僕はすごくチャレンジかもしれないですね。I mean, I'm quite challenged. はい、もう普通に何か言って腹が立ちますし、イライラします。Yeah, because I get really irritated and annoyed myself. そして相手に言ってやらないと、あの人気づかないと。Yeah, and I feel, if I don't point it out to this guy, then he's not going to see it, right? なので自分が言ってることは正しいんですけど、そのまま行くとなんか難しくなっちゃうんですね。So, even if I have some valid points and I'm right, if I go, then things can get pretty complicated. それ何回も失敗しました。Yeah, I have speaking from experience. 皆さんそういう経験あるでしょうか。 I think some of you can relate. はい。なので私たち肉の思いとしてはやっぱりそれに対して感情的になったり難しい思いがあると思うんですね。So in the flesh, we just tend to get emotional, right? はい。だけどガラティアのこの箇所で言われているのは、御霊の人であるあなた方というふうに言われています。But the verse that's used in Galatians to address us is you who live by the Spirit. 私たちは肉でいろんな感情だったり難しさを感じるかもしれないですけども、パウロは御霊の人であるあなた方に対して話してるんですね。We always struggle in the flesh with all these frustrations and feelings, right? But Paul is reminding the Galatians and us here that you who live by the Spirit, that's you guys. それをもって柔和な心でその人を正してあげなさいというふうに書かれています。With that in mind, you should restore that person gently. 私、肉の思いでその人のところに話しに行ったらもう難しいです。Things are definitely going to be very hard if you just go in the flesh. だけどパウロは御霊の人、御霊によってこのことを柔和な心でしなさいというふうに言われていますね。But Paul is directing us to do this with a spirit of gentleness by the Spirit, by the Holy Spirit's power. はい。なのでこの15節のこのことを行うこと自体が結構チャレンジが大きいものだと思います。I think carrying out
what Jesus is teaching in Matthew is very challenging. はい、その人が兄弟姉妹が罪を犯していたら2人だけのことに責めなさいと、このこと自体結構チャレンジがあることだと思うんですね。To go, straight to that person when someone sins against you is difficult. だけど私たちが本当に気をつけたいのはこの原則だけをやらないっていうことなんです。But what we need to watch out for first is not just to do the guideline in and of itself. その前に示されたイエス様の心を受け取って、そのイエス様の心があるからこそ、その人に柔和な心で正すことができるんですね。But to remember and be aligned with Jesus' heart, who cares for each and every one that's wandered off or sinning or hurting people, and to go from there. そして16節から続きます。Let's go back to Matthew. もし聞き入れないなら、他に1人か2人を一緒に連れて行きなさい。2人か3人の証人の口によって全ての事実が確認されたのです。それでもなお言うことを聞き入れないなら、教会に告げなさい。教会の言うことさえも聞こうとしないなら、彼を異邦人か主税人のように扱いなさい。From verse 16 onwards again. But if they will not listen, take one or two others along, so that every matter may be established by the testimony of 2 or 3 witnesses. If they still refuse to listen, tell them to the church, and if they refuse to listen even to the church, treat them as you would a pagan or tax collector. はい、15節の段階でこう解決したいところですね。願いとしては。We're done with 15 and we never need verse 16 onwards, right? That would be great, wouldn't it? そこで終わらしたいところですけども、終わらないことがやっぱあるんですね。Yeah, but as reality would have it, that's not the life we live, so we have 16 and 17. なので次のステップを踏んでいく必要があります。So that's why we have these steps as well. っていうのは16節にあるように、他の人も入れて、ある種証人として、また第三者の言葉も入れて、その人と話すということです。So, like it says in verse 16, we bring along someone who can be a witness, and they're with you together. でそれでも聞かない場合は、17節にあるように、教会から話す必要があるということです。And if they still don't listen, then you bring the church in. はい。で17節には、教会の言うことさえも聞こうとしながら彼を異邦人か主税人のように扱いなさいというふうに書かれています。And it says, and if they refuse to listen even to the church, treat them as you would a pagan or a tax collector. はい。これ少し厳しく聞こえるかもしれませんが、交わりを断つということになります。Sounds pretty harsh, but this means to not seek fellowship from that point on. はい。で私たち愛の神様だし、愛の交わりだしということで、ある種この聖書の箇所をちょっと飛ばして、まあこんなこともあるけどっていうふうに読みたくなる誘惑があると思うんですね。God is a God of love, and we always think of that in church, so it's very tempting to just skip over this last part that feels pretty harsh and ugly. だけどイエス様ははっきりとここで書かれています。But Jesus is pretty clear here. その理由は2つあります。And there's 2 reasons for that. それはその18章今までやって読んできてもらったら分かる通りに文脈も流れにもあるんですけども、他の人がその人の罪によってつまずいたり罪を犯さなくなるのを守るためです。The reason for that is, as we've seen earlier in chapter 18, this same person could result in other people.stumbling into sin or falling away. はい。教会はやっぱりコミュニティです。何でもいいっていうわけではありません。Church is, of course, community, and that means not everything is permitted. はい、そしてその人の罪が他の人をつまずけされるのを見ていてもそれでなおも何もしないんだったら、それは教会としての機能として非常に難しいですよね。And so if one person is making other people stumble and fall, and we can't just sit back and let that be and allow that. でもう一つの理由は、放蕩息子の例えにもあると思うんですけども、その人が行く方向に対して私たちは強制的に止めるっていうのは神様の御心ではないということです。And the second reason for this last bit is, as we saw in the parable, as we do see in the parable of the prodigal son, God's Father's heart isn't to forcibly
bring the son back and make him do what he should. その人が本当に悔い改めて回復していくためにある程度の距離を置く必要があるという時もあります。The reality is there are times when you need to put a little distance in order to give the person an opportunity to repent on his own and then come back on his own accord. でも皆さん少し想像してみてください。Would you imagine this with me? あなたの皆さんの言葉も聞かなかった。Yeah, so someone doesn't listen to you. そして他の人の言葉も聞かなかった。Doesn't listen to this other person that you bring along. そして教会の言うことも聞かなかった。Doesn't listen to the church. という人に対してまだそれでも大丈夫だよ、OK だよって言いながらその人の罪を許し続けるっていうことは難しいですよね。It's probably going to be hard to keep saying to that person, it's okay, we'll just, close our eyes and keep going. もしその人が、いや、これは間違ってるんだ、悔い改めなきゃいけないんだっていう心が少しもなかったとしたら、それもすごく難しいですよね。If that person still doesn't have any conviction or see the need for repentance after all that, then there's definitely a problem there. You can't keep going. その時私たち本当に法と息子のお父さんのように、その人がいろんな経験をして、また回復して悔い改めていくのを待って祈るっていう時期が必要な時もあります。In that case, I think we need to embrace the father's heart that's displayed in that parable of the prodigal son, where he hopes that after experiences, perhaps painful ones, that this person would come to his mind and come back and repent. で18節から20節を続けております。Let's read verses 18 to 20. 誠にあなた方に告げます。何でもあなた方が地上でつなぐならそれは天においてもつながれており、あなた方が地上で解くならそれは天においても解かれているのです。2人でも3人でも私の名において集まるところには私もその中にいるからです。Truly I tell you, whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Again, I tell you that if two of you on earth agree about anything they ask for, it will be done for them by your Father in heaven. ごめんなさい、19節飛ばしましたね。19節、誠にあなたにもう一度告げます。もしあなた方のうちの2人がどんなことでも地上で心を一つにして祈るなら、天におられる私の父はそれを叶えてくださいます。For where two or three are gathered in my name, you're at with them. はい、でこの18節と同じ言葉がマタイの16章19節にも書かれています。This verse 18 was also written in Matthew 16, 19. はい。というのもペテロがイエス様はあなたは生ける神の御子、キリストですって言ったときに、ペテロあなたは岩ですと。私はあなたの上に教会を建てますって言ったときに、このことを言いました。In chapter 16, when Jesus said to Peter that I will build my church on this rock, Jesus spoke these words in verse similar to verse 18. はい。なのでこれ2回目なんですね。This is the second time that Matthew records just saying this. そして毎回教会という文脈の中で出てきます。And both times it comes in the context of talking about the church and its role. なのでこの箇所は多くの仲介書だったり神学者の中で教会に対する権威っていうふうに解釈しているんですね。So usually this is interpreted as describing the church and the authority she has. で教会の権威って聞くと皆さんどういうイメージありますか？ What do you think of when you hear the phrase the church's authority? なぜかこうなんか変な感じしないですか？僕だけですよね。I don't know if I'm the only one, but I feel a little bit of I hesitate towards that word. なんか教会の権威って聞くとなんかスキャンダルだったり牧師がなんか間違いを犯してたりお金の問題があったりみたいななんかイメージがちょっとあると思うんです。The authority of the church, makes me, I don't know, think about some negative newspaper headlines I might have seen, or some scandals, or whatever, taking a little bit of money here and there. An abuse of the authority is unfortunately what might come to mind. はい。なので僕だけだったらいいんですけども、もうその権威に、教会の権威に対して少し見方が難しいところあるかもしれません。
sorry if I'm the only one, but point being that there probably has been a little bit of damage in our hearts, minds about authority and authority of the church in particular. だけどイエス様が語った教会はもう純粋なキリストの教会なんです。But let's remember that when Jesus is talking about church, he's talking about church in the purest form and how it should be, and it's a good thing. キリストが体となっていって、その体全体が立て上げられる教会をイエス様が語ったわけですね。Jesus is thinking and preaching about a church where we build one another up, and he's building this church. その純粋な教会に対して神様は権威を与えているんです。And he is entrusting authority to this pure church. はい、そしてこの18節、つなぐというギリシャ語は出ようという言葉で禁止するという意味があるんですね。And the word for bind in the original Greek sounds like it's deo, and it means to 禁止する。forbid. はい、で、解くっていうのはルオーというギリシャ語で許可するっていう意味もあります。And the word for loose here is called bio, and one of the meanings is to permit it, to declare it okay. なのでキリストはキリストの教会に対してそのコミュニティに対して何を許可して何を禁止するべきかというのを御言葉にあって示しているということなんですね。So, which is to say, Jesus is entrusting the church to discern and carry out what is allowed and what is forbidden. はい。で、皆さん今日の箇所をちょっと大きな目で見てほしいんですね。15節から20節までを少しちょっと大きな一つの絵として見てほしいんです。And I encourage you right now just to think from verse 15 to 20 and try to get the bigger picture here from this whole passage. というのもここの15から20で書かれているのは罪を悔い改めへと導く教会のコミュニティの姿がここに書かれているんですね。Because I think the picture Jesus is painting here is one of this church community, and where there are sinners, everyone's sinners, but people sin, and how do we handle and think about these cases? はい、なので19節のここからの祈りっていうのは罪に落ちている兄弟姉妹、主の家族に対する取りなしの祈りであるんです。その19節に書かれている祈りっていうのはその罪に落ちている失われた兄弟姉妹に対する取りなしの祈り。And what Jesus is referring to in verse 19 is for people in church praying intercession for people who have gone astray. Right? そして私たちがその取りなしを心を一つにして祈っていくときに神様はそれを叶えてくださるんだと。And when we as church are united in heart, praying, seeking the well-being and return of our brother or sister, then God delights to listen. だけど私たちはその信仰から離れてしまった人たちだったり、罪を犯している兄弟姉妹に対してどういう心を持っているでしょうか。Yeah, but let's check our hearts. Where are our hearts at when we think people are sitting and going their own way? なんかその人にちょっと見下したり批判的になったり裁いてしまう心がないですかね。Don't we tend to look down on and judge such brothers and sisters? だけど今日の箇所っていうのは神様が私たちをこう招いていると思うんですね。But I think Jesus is giving us an invitation through these verses today. というのも主から離れてしまっている罪を犯している兄弟姉妹に対して私たちが本当に取り出していくときにその人たちが神様のところに戻っていくのを助けるんじゃないかと。Because I think we get to be part of, we're helping someone come back to God when we enter into that place of intercession, asking God to give that person back. 私たちは自分も罪を犯しますし、神様から離れることがあります。Of course, I sin too and can become far from God. そしてもうすごい賛美ができて、聖書を読めて祈れて調子がいい時もあります。And other times, I'm full of praise and
and doing great with God. だけど罪を犯している人を見たとき、神様から離れている人を見たときに、私たちはその人たちとどういう心を持っているでしょうか。But how do I see other people when they're really struggling and falling in sin and not far from God? だからこそ私たちこの99匹を置いて1匹を探し出す神様の心が本当に大切だと思うんですね。That's why Jesus' heart to look out for that one sheep, even leaving the 99, is so key. というのも主はその1匹を連れ戻して回復していく、ただそれだけの心でその1匹を探しに行くんです。Because the thing that drives Jesus to go look for that sheep is because each sheep is really so precious to him. 彼の心はそれで溢れているわけですね。This is what defines Jesus' heart, right? He's overflowing with compassion. 皆さんは自分自身のことが神様からそういうふうに見られている、そういうふうに扱われている一人だというふうに見ることができるでしょうか。Are you able to see and remember that you yourself are seen as that precious by Jesus? 先週デリックがメッセージしてくれたように、その羊が、私たちですけども、ひどい罪を犯して離れていったとしても、迷った羊を神様はそこまで行って連れ戻す方なんですね。As Derek preached last week, when that sheep, which could very much be you, wanders off, Jesus' heart just goes out and he physically goes to find that sheep to where it has been lost, to bring him back. そしてその心を持って私たち罪を犯しているところの人に行って、二人だけのところに行って責めなさいと。And in the same way, Jesus says, okay, when that sheep is lost, go to that sheep and point out their fault or say what needs to be said to help them come back. はい。皆さんここまで大丈夫ですか？ Yeah. You follow everything so far? ここまでですね、もう終わりなんですけども。Yeah. Okay, we got it. はい。ちょっとまとめたい、今もちょっとまとめたんですけども、この箇所ちょっと僕にとってもチャレンジがある箇所だったんですよ、メッセージするの。Even as I wrap up, this was some real challenging content for myself. どう話すんだこれと。I mean, how to preach about this. だけど僕は神様の御言葉を曲げることはできないです。Yeah, but I can't bend God's word. そしてイエス様が言われたことを言ってないかのようにすることもできません。And I can't, try to make you turn a blind eye to certain things that Jesus said. イエス様が語られたことを語るのが私の責任なんですね。Yeah, because my responsibility is to preach what Jesus preaches. それは僕がこれをできてるからメッセージしてるわけじゃありません。So it's not because I do and carry out all these things perfectly myself. 僕も本当にチャレンジできるんです。Yeah, I'm very much convicted and challenged by it. 誰かのところに行ってその人の話しにくいその罪を話すときに本当にその人の回復を願ってその人の神様のところに戻ることを願っていけるかってチャレンジありますよね。Of course, I feel challenged when I say, okay, so prayerfully and by the Spirit, go directly to that person and talk about their fault, directly. That is challenging to me too, of course. もう多くの場合、私はその人のところに行ってやっぱり自分の苛立ちだったりフラストレーションで話して内容は合ってるんですけども話しがちになってしまいます。Yeah, or even when I am able to do that, I tend, it's so easy to do that out of a frustrated place, right? だからこそイエス様がこの99匹と1匹の羊のところで彼の本当に大きな心が全員に示されていると思うんですね。That's why I and we all need that, Jesus, that heart of Jesus leaving the 99, that is so essential. そしてこの1匹は自分なんだなと。And also just remembering that He sees us like that one sheep too. そしてこの1匹だとしてもイエス様はそこまで来てくれて僕を救ってくれた。だから今の自分があるんだなって思うんですね。And that, if I am in a better place now, it's because Jesus did come to find me, that one lost sheep, and He has restored me. イエス様が皆さんのところに行かなかったら皆さんはここにいないわけですよ。If Jesus doesn't go out to each and every one of us, then we can never come back to Him. イエス様にその本当に大きな心があります。Jesus has such a big heart. そして私たちはその心を無視してこの原則だけをやるべきではありません。And this big heart of Jesus cannot be ignored, and it would be just foolish to just try to follow the guidelines, the steps of heart.
そして私たちがそのイエス様の心を受け取ったら、本当にフラストレーションや怒りじゃなくて、その人を回復を願ってリーチアウトすることができると思うんですね。But I think that if we really understand and receive this heart of Jesus's, then we are able to carry out these steps with that desire, wishing the well-being and come back, the healing for that person. 今日2つのことを祈りたいと思います。I'd like us to pray two things today. はい、一つはこの羊の回復を喜んで願うイエス様の心を私たちも受け取れるということです。First is that we would understand and receive this heart of Jesus's that just breaks for that one lost sheep. それを受け取る祈りをしたいと思います。Let's ask God to give us His heart. そしてもう一つの祈りは、皆さんの友達だったり、教会の家族だったり、罪に落ちて信仰から離れてしまった人に対して取りなしの祈りをしたいと思うんですね。And the second is, whether it's family or friends who have fallen away or are in a dark place, to intercede for them. 誰かしら一人はいると思うんですね。I think we all know somebody. いない場合は、ちょっと世界の全体のために祈ってもらえれば、その神様の信仰から離れている罪を犯している人たちのために取りなしてもらえれば、それでも素晴らしいと思います。If no one comes to mind, that's okay too. You can ask God for all the people in the world who are in that kind of a place. この2つのことを今少し祈る時間を持ちましょう。So could we take some time to pray about those two things? まず僕が一言祈って、I'll open and then we can have some.